Alhamdulillah. Be da ko ba alhamdulillah, be ma ko alhamdulillah. A liŋi sere be da alhamdulillah, a ma liŋi sere be da alhamdulillah. Be da tuba alhamdulillah, be ma tuba alhamdulillah, tige ŋa Alla da. Be mungu ba alhamdulillah, be ma mungu ba alhamdulillah. A da be liŋun dabari alhamdulillah, a da be xosen dabari alhamdulillah. Alhamdulillahi birantaxundi, alhamdulillahi kallenŋali halandi, alhamdulillahi xo Alla yimme ga munda moxo be. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na tere ganda nan ju kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jiyare. Arna ke dalla ni da sen. Ya Rabbi, ya Rabbana. Wini ku ga Alla maxa. Yello gana dalla ko ben cankini. Yelli xanda dalla terinkene. Yello gana dalla duwanga meda. Wala tere ganda nan ɲigu mancu kuɲi, a yaxari ma, a lemina ma, a xirisi ma, a sire dallanto, be a sire dallante, be garo lenki wala kuɲi, lenki nanke arjuma kundu. Sun xason tammun do bane, walla sun xason tammu, hijiriya nga 1044 sino hilaga gemu, men xaso, avril xason tampillen do sikko, o ga taxu tampille ke si wo jabinden kamma, o la da moxo. السؤال الأول. Ke si wo hana be ga yere ظلمها زوجها الكبير. Xare ya ti i kiina xoore an di tooro, i kiina xoore an di tooro. A di tooro wa de. A di jihadu, a di xoni, kahinden ta, boto burunde, a di hi buren konno soronda. Bon, i ke ken ga da sabu ɲongi noxu be, a di hasida xuwa. Bawo garen kabanten ni, in xota yaqqen ŋa fofo di. Garen kabanten ni xadi, dunare me ɲaniya. I wa sallini de, i wa sumunu, i nta mesitu lu, i nta xesali ɲana, xa i me lemon ga sigi noxu su, i ra wa sikkino. I kene watini, i gan xoto a yaqqe ke, fofo di, giya do hotanayi, a ga da ke ya xonna xun saxi kamma. Ma ga rono i di, i gonnaxa, nanti i gonda ŋani ko, an ke ɲaqqe ɲanda mara. I di, i go ke gaja, i ti an gida xa ga baqiya kunda gi toro, i da mana ɲa ke i goyi. Tati, a wa xo, i kiyanda mara. I gida ti, an ɲandi ke mara. A ti ti kinara, i ganna kitana, i ganna marana. A liŋi da koy, garen kabanten. A yaxare de kina mara, a woni maniya. An ga na fo ho munda ma ga na dabari. An ga na ti hoge ma da, a na xeya da. Hoge in ko don da, a na xeya. Xampan siki, hari Alla ba sukuru jonko, sun xaso ke di, an da xeyi ma da. Hari sukuru jonko, an da xeyi dan kan gide da. Donc, an gida ga na ti i ke da mara, maranden xa, an ɲi me tu, a da fo a kota. I kina gida ɲaxaren xa yi mesage ke digan baney. Nan janna murati ke maxa, an kinan da mara. An ɲandan kina mara, an ke gelli gelli an na woro gida ɲigon maxa, an ɲan xusa mara. A ti ta waxa da Alla naxa, an ke ŋu, an gida ɲigo xoren ŋo, sere su ga ra ke digame koni da, a wa kaman da Alla naxa. Ayi, c'est tout, Alla na ri kiti. Keta, soron pagati mi ga n daga tuubi, i kiina xoore ke da, a do i kiina gida ɲaxare ke da, bo i ga ti dangana waxa da Alla naxa. I ti i ma daga tuubi lenki, i ma daga tuubi xumbane. Xorna golle ɲamata, on cago masalanŋen ŋa, on cago sangen do soye, hini kittun jaxu i halle daga tuuba xa da, ala, i ma dabari. I nta dabarni. Est-ce que bone ɲani ya ke di ba? I ga ma daga tuubi kuda. Mani kalimani maxa yere aljawab. Wonati a ga yaxare ke dangani nga hobe ko nanda jaabi nga hina. فنصيحتي أن تنقصي كثيرا من بنوة الدنيا. An ga ti xo dunare me ɲaana ŋa. Mbamu na lampantaxu, na digame ɲoppanon pinayi. Dunare maxu ke, mata na wara da ferende. A xo tenni wo. Na dunare maxu ŋa ra fere, a xo amaru ko me biro no wata ŋa na to, o ga kali ɲa katta. Dunare maxu ɲaye. Pakkille me gandi ɲaxo ku. Nanti xo ɲaxo ɲani ŋa tari ke ŋa na gaye. Kitabun do ko. Yigo na kali katu. Kudo a ga na watte ga na yaxo fontay. Xa ho ga an da famu fontay, xa ho sirenke. Watte ga na hari watte ga nda ɲaxo yigo Allah wa kalin karta ma duran gabe. Xa yaxaru ɲaxon. Xa gelli gelli kota be ken dalla. Ken bire conférence yigo ani ngara conférence ke dabari. Nga din kala ke katuna kali ke rondi ɲaxo. Ngira ɲaxana ke xara ɲaxa ke. Ah, ali. An ɲaxen do kalin ken, ken. Nan patan awa gelli ken ŋa de. Sasa honne nga hamay. Dunare maxu ke matan na wara fre. Xa honne bogay. Honne bogay. Ngada ken kono sabu be, sabu hana dunani sarle nganya. Kona ma garanti. Ke duna ma garanti. Balla de be gani. A ga bakka turundi nga kota be seren datu. Wa thaniyan. Ho be gani ngati dunare maxu ke, hana nga ma kata walla fren, an na honginne bogay. Ko yaxari ngabi hagana kun moxolu wara sasa. Aha. Yaxaru benu duna gani bumbunga. Kumpa i me sosono dina ngollu ɲay sasa. Kumpa i me sosono xaraɲe ɲa, il faut i nan xara, i ni dina ɲaxentu, il faut i nan xara, i nan kawande association ngollu, sadaqatu jariya ngollu. Wa thaniya. Wa thaniya ke dagi. Sabu sikkandi be nga tanna dunare maxu ke an na honne bogay. Bo dunare maxu ke duna xanu yembe ba. Yusabbibu nisyana li mawti. A na kalle munge ɲa sabu ni de. Sere su ga dunare me nga Allah ga mande ma an mungunu kalle nga. Kallen ken xa munge a yani masibonu jumada habay. Warabiya. Duna xanu yempo danginde sere nga ma honne bogay. A na junubun cabunu de. Yo. Warabiyan. Yo, parce que man nga ta junubun cabunu turumu nan bayini. Turumu wandi ku nan bayini. Wa khamisa, sabu karagandi be nga tan no hobo duna xanu yenga. Ko an nan xawanan kanu ya ke yimme. Ndaga har do tola ko kare de. Ko ya xam pun camani. Yaxaru yogonu ga pare nan daga jamandi. I do wattengiri ken jamadi ya. Ɲa ha ko nan da ko. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nan axi yaxare, an ga da hinin ko moxo be gelli kundu a ga nay su, an kina xore danki golle ma gemo. Gelli kundu a ga na nan to ɲamma hoho ɲaŋay, ke ma gemo de. To ɲaŋunde Allah rakkaba. Xawan maxa tan nan muɲi, an nan cabari, an nan tugi Allah kamma, an nan pinu ɲogondu muxundi soronga, xeernu benu ga maxa li, anna kulla di ni'matin mahsud. Bo a ga banga be xeeringa sere su maxa soron nan pasi da xunuwa. An nan pinun toxo Allah maxa, insha Allahu ma hinu ngari bange. Wa thalithan, nga hi sikkandi be ko nan na. An ton konne kidan, an ton konne kidin kawanga de. Ko an ga tongon konno. Mbaydo an ga tan tanki na da an ki na ga tan dangani. I tandi mara. An ga tanki na dangani, an ga na kitana, an ga lawa marna, allinganda. Wallahi. Yaxare su wa ke mun. Yaxare su wa ke mun da i ni kina mara. I ga na ti kina ra hoho na dabari. Allah wa tampagara tongunya lippa yere golle kundu, masha Allah, la quwwata illa billah. Kembiri keta, almuhimmu ta, ngara ko no gota, i ga ti manga daga tubi. Jere nda kenga keta. Seri kana hoyo to ko hey, amma ga daga hoyo bo. Wala, golle ke na ngara kundu ta ko ngara ko ko be. Masha Allah, na ti ba mbi waxa, axa ga mbi waxa, daboro i me kunya, ngara ko ko be gelli kundu a ga nani. I kunya ko na nyampa i mundu. Mi kumba ga mali ko anke ngati a wi dalla na ga. I maxa mali no nga de. I mali ko nga da digame kebe ko. Ado wari ku hinda mu ku soni nga hay kundu ay mene. I ga na wari yaxare be kyanki na ga dan kanu. I na ti hidro he. E ya ken ya ke kiyama. Awa i ga na wari an nan ki na ga na ganta geme na ti a ke kine ken da munda. A hay yeli damanta genye. So Allah bonni ku soro sahabanta kite. Butte mo ga gana kata xa diga mo ga ngana xa nan dima gana ken xa ɲa batu mai xa di goron xobo, mi garan galle men gira daga tuba nda ama jere kenga. Tubu gana yan xawi kunyanti yan pim maxa je langara ko mo ko be gelli kundu gana. Bo ya ga dan toy. Wa suwaru thani ke su hilandi ɲa haye. Yaxare be ga demi kina, kinan kalle iddan taxunu. Ado yaxare be bada ga ma kinan kalle iddan taxu. Mani ga fasa ngun taxu mi naxa, mani ga différence na ku yaxare ndam mo naxa. Ke yaxare, a ken di mi kinan kalle iddan taxu. Ke yaxare, abada ma kinan kalle iddan taxu. Différence wi naxa barajen karanga ba. Al jawab. Tirindinde, a ɲa ko nga manke so ke fo hamu amene. Minga saga ina tiringa saga be ya. Gella ga na ɲi an ga do xo yaxare be kina ga fati. A taxu xurujanga. Ke yaxare mbane kina fati, a ma taxu xuruja. Bien sûr, différence nga. Kebe ga ma taxu xurujanga, a da junubun kita. Kebe ga taxu xurujanga, a da baraje kita. Gella ga na an ga do xo yaxare be, Alla ga ma kiti yaxare be kina nan kara kane, sakka na taxu xurujay. Partille men de ke yaxare. Nanti xo, parce que an digame ke ga ro kiye manna ko nan da xo, yigu yogo, yaxaru yogonu, i na yaxi yigu hilli sikkiya, xane ke so anta huruja taxunu. Ho nte yaxare ŋa kendi, Allah ma kina ngalle kiɲe. Gemi yaxare nta go ɲa i na huruja ntaxu. Ma ga na daga xaso nan xaso, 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 nan xaso. A do nda mugan digame ke da nga sunu undu mbare. Haga ɲa nda, ngara ke faman digame ke di. Haga ɲa nke maxa xo yaxare be badaga ma kinan kalle iddan taxu, ke ɲa toxoni undu mbare. Gelli kundu ɲagane ken digame wa tagaye ŋa de. An ga ma jewo nan na mbugu tagaye ke wure su, a wa xen nan kam. A xa ken masibo ɲa. Ken be ti undu mbare, undu mbare yaxare be ga ma yaxiya. Yaxare be ga taxu, en fait, nke ya ke be tu de. Soni kan xanne. Undu mbare ni yaxare be ga ma yaxiya. Voilà, a ga ti ken da yaxini. O da ken ko, ken kota. A ga na ga biru tanga fofo ndey, xo na tanga honnan xayin kara yaxi. Man na lemme kita lemmen xerin xore. Yaxu ke baraje ŋa yi. Xadi, a na yaxare ɲa tangana, a na gidu ɲa rona ŋa. Yaxare ndi kina, gidu ŋa ŋa, dango ŋa ŋa. An pasa ŋunta hare ta duro. Xa nanti xo yaxare ŋa ma yaxi, a na diran kampen tanga ma bone a na yi, ay. Wa su'alu thalith. Kesi wo sikkandi be ga yere, mata ibnuha azaban. Yire ɲigo ɲa pati a yaxamban kawante, a ma yaxi sakka na lemme toxo. A da jaxa yaxaru hilli ya toxo, nda simma ti jaxa yaxare su lemme ŋa maxa. A da gida ɲigun do gida ɲaxarun toxo. Ku jaxo kundu sasa, i ke be ga na ma, i bane ya honi ba. Ma gida ɲigun da gida ɲaxarun kappiya, i suwa honi aljawab. O na ti ke a ga yaxa dangani kundu sasa. O ga hadu kono nda jaabi ŋa ho hana. Rahimallahu ibnaki bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'i mautana. Yelli Allah ga na hinna an dan gelle ɲigoy, ti Allah hinne yurwante, a do silami hure su ga ŋiɲen ŋure gelli baba Adama ga ri kota be. Wa thaniya, nga hillandi be kon nan dangani, lenkallen toxinte. Lenkalle, sakka yaxaren da. Lenkallen toxinten ni, in toxinte me. Lemmu benu kallen toxinten ga ni siri, a na mugu de, ho hana, lemme be ga fati a xoro halle, xo an dan ke moxo, haga toxo a ɲaxiya kun. Bawo an ga ti nda a ma yaqqe toxo, a ma lemme toxo. Ken da koyi a billa ga fatini a kiɲe yaxu. Lenɲigon nan xoro nan kiɲe ma keme sigiray. Malle ɲaxaren nan xoro hoho ma toxo allo kadi pat. Allo na ko sabo ga ŋure. Keni lenkallen po toxinte ɲa. Wa thaniya, lenkallen po toxinta hillandi, in kana laysa laha illa huwa, aw laysa lahu ibnun illa hu. A ga na yaxare ke ga dalla mare me kita. Aren pana ɲa hay key, a wa ɲaxalini, pat yalla ko sawo. Walla a ga na a da lenɲaxaru ɲa sara, a lenɲigu hanan pay key, pat Allah ko sawutu. Ke ga toxinten ni siri. Wa thalitha, lenkalle be toxinten ga ni siri sikkandi, an yakuna ba'da al-firaq bayna al-mar'ati wa zawjiha. Lemme, yaxaren do kinen, yaxaren kina ga na wara yaxun bogu. Lenɲigo be gina ga kelle ɲigo ga na fati. Tammello yaxaren gi jimmende. Bo a jikken pay Allah, sagi kelle ɲigo. Paw Allah ko sawutu. Ke ga kahini lenkallun po toxinte ɲa yi. Wa rabi'a, lenkallun po toxin, nda na lenkallen cu toxinte ɲa ni. Ki ho toxinta xoto pay ku ɲa kamma. Naxatandi ŋa ni kebe yi, alle men ga na ɲi sa harranga, ɲi terranga, a dalla mari ucce lade. Allah ko sakki ɲa yi gunne ke. An da maxa me wari, ke sunon xore ɲa ni. Wa khamisa, lenkallen po toxinten karagandi, an yakuna qad khataba wa taraka bikrahu. A na ɲa lenɲigon na ɲina yaxare mundu, a da xuson mundu, hoho ma toxo na rondi, a xusa fati, a di xuson toxo sikki. Malle ɲaxare, a xoro, i da mundu, hoho ma toxo kinen na lotay. Paw, a xusa fati. An ga tu ke ga toxinten ni. Tumundi, alle me ke be ga fati kundu sasa, a ga na ni ke ya ga mbatta nan xotalle muncuwa. An jikken ga ke ya ji nan xotalle muncuwa. Ke ya nan terinkana nan xotalle muncuwa. Allah ga na kiɲe ken ŋa. Ke ya nan nahana nan xotalle, an ga ma mullu kullen da mu ga na kara mangandi ɲanta munguniya. An daga wala moxon pam. Wa thalitha, nga hi sikkandi be konno axi ke dangani, walla axi yaxare ke dangani, xibaare be ga ho bakka maxa, alle me ke fatiyen toxe. Ho hana, annatu anna lillahi ma a'ta, aw anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Annatu Allah ga na kebe wutu, a di xalle ya wutu, a yan di xallen kini, a da wutu. Awe xule fahamu de. Xo hadise ŋa ri Abu Talha kagu ɲaxare, lemme ŋa fati a kane. A da misali xo loxondi fo, an ga na an kittara xo loxo serey, paperan pajun kiɲe an daga wutu, a maxa wa kama ŋa mamene, a maxa wa kama ŋa butu, lemme be ga maxa ba, an ɲaxe, an kina yaxare, Alla nda kinanŋa. A di xalle kini, a ga na kiɲe kota be, a ga na kari, a di xalle ya wutu, a wo xo nda loxo honŋa, n pajun kiɲe nda wutu. An ga na ke fahamu bane, ke na honde baka maxa toxe ŋa de. Wa thaniyan, sabu hillandi be ga nde mana honde baka toxe ŋa. Annatu anna kulla nafsin lahu ajaluhul mahtum, lahu ajaluhul mahtum. Annatu nandi yonkinte su ga di a di sate ɲallini ke duna de. Alla ga na ti sere be xorono, an na xoro. An ga ti be nta xorono, an na xoro. Sere su billa ga sarene. Sadan billa ga ti ni ŋe, ŋe. Kado billa ga ti na de nan birandi. O ra toxora kariya. Aywa, an caten cahe, an ŋarjaxen cahe, an ŋollun cahe. Hoho nta ken baraxun. Wa thalithan. Hi sikkandi be gande man honde ba kallen me ke kallen toxe ŋa. Innaka in sabarti. Bawo an ga na muɲallen me ke kallen cabun ŋa su, Alla wa konpe kinna ŋa arjanna, a ga toxorana, a ga toxorana tiganden konpe. Wa rabiya. Hi naxatandi be gande manallen me ke fatiye ke toxe na honne bogay. An na tunan tambane hede. Seren po gabe, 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 gabe ni lemmun ga fati da. An ga na yaxarun tirindi, an ga na igun tirindi, be goro sarendi, ma ga dugu tana, a ne har lembane ma fata maxa, a loxo de, na maxa tan tadi xa loxo. Xibare ŋutu annabi ɲimme ke Muhammadu Rasulullah sallam, annabi mere mu addi bakku, i su fati a kana ganta Fatimata. Wa khamisa, hi karagandi be gande mana, lenkalle, na honne boga toxe ŋa, an na tunandi Alla ga kiti fofoy xeyin bay kenya. A hange maxa nanti walle me kenan xoro, an xeerina kenyen. Awa, an ga na hay, an ga na hayi mehe, an daga sasa xeeri nan ken na ken juna kenya. Alla bani ani gundonu moxondu, anti konno sere ga da ga, on kusa du toxa halle ya de, aya na sutu, aya la wasuda. Wa sadisa. Hi tumundi be gande ma honne ba kallen men kallen toxe ŋa, an na tunandi haranga ma sabari, alle me ke warini. An ga dan dagarini. Wa rabiyan, ken palle ga ta axi yaxare, nga hena ga tandi be kon nanda, an ga ta lemme ke da jago kube ni toxo, an da lemmun co a honi. An da lemmun co a honi. An na famu de, an ken nan takken ŋutu, i ga be gani, masha Allah, la quwwata illa, bini takken ŋutu. Na nga ma trompe yere, axinun paga gabo, ay hay jox, xana joxo kusu gagana frein. Xana na bure ke taxandu, taxandu tumme, an ken xallen bayi sada bane, taxandu tummundi, wo hure ke axinu ŋano. An toro ngendi ga mendi, ken dimma keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Na buren kuten na taxandi, axi yo ko do axi yaxaru na lizzakari mithlu hazzil unsayayni. Ke su na xatandi ɲa hayere, waliduhum yunahizu 80 min umrihi. A ti sarana, gella gama, gella gama ho saxu 80 cinen kamma ke, 80 cinen ken xura. I soro gabu wani, i soro 10 ro ho yaxi duru. Maxa gemmenŋi su naxa. I su kittenŋa i ga, i su kittenŋa hilla i gandin xollo bare. Sere su ga boxe bakkiyama kalle ŋa na sere be denŋe. Axi yego a hayi haba maxa i haba axi yego a hayi. A xoxona tugunne. I kumpaba tugunne. Kota be ga xollenki haba hay kembane a terinkana. Kenda, kenta sire, i haba ta sire. A ta bure, i haba ta bure. Anta yaqqe terinkana, anta lemme terinkana. Kenke adan ken xoxona buccinne gati ho ho. Ko ku haba tugunnan dambo, serla wa sirono katta kuiba. I do ɲaga du wa wa mi haba bakka ri anke haba tugunne jarabindi. Al jawab. O na ti axi ke ko haju kanan da jabe ŋa, alhamdulillah. O da Alla tiga hina gara ke, a gara ke me wuyu kuɲan babayi. A gandi ga moxo ke da papa, a wo hinni goron kambono. 80 sine kota be ga xo lenki. O danke wuyu, o danke jamal lagare. Anta ga bade. Sere ŋa na xiri sengari siganna haya ma ganna ɲa xompiri. Alla haga da ho wa kina anke nta tuma na me kinan. Arna pappando sujidi wuyundo sahando Allan kanuyen kamma. Ado barakendo wase. Wa thaniyan ga hillandi be konno. Axa haba tugunnu kunan digamu, xa haba tugunna buccinne keda. Xa haba ga kebe digamu mukku. A ga ti hoho a na dabari. Xa haba tugunna banu kubenu gano. Kunan diga walla, axa men diga wala, he, ba tugunne. Ba buccinne. Anta moxon duru baba karanga ba. Duru xoto a ga na hodo saranga, duru xoto. Baba gambe, baba gambe digamu mukku. A gambe digamu lagana. A ga na hiyo go dabarni kummaɲa de. An na digama da, a ga na mujin digama da ne. Khalas, duru xoto maxa baba ɲamari ho hoy, a ga nta ti xeeri. Geli xa ngana kora kon nada. A ga haba tugunna xodo, wugu lawa kon nada ne. Gelli moye ga ma kite, xa da mulli ŋara kata Alla ga moxo be ɲaana. Hore gani ŋa ti xa na wara a ga ma duŋe, a ga ma xa terinka, walla xa ga ma sere ke tagara wa ko na xa da ŋa ti xa na toxo kundu, kuno fitina ke maxa tallan xoro. Wa thaniya, sabu hillandi be ŋa ti xa na wara, xa na ŋi haba tugunne kundu sasa. Kebe xa haba gari ga umba ne aragana. A ga na a ga xa haba yamar ne ti hibure ɲayi. Qur'ana ti, ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Heri buru kutana mbera kupena yimme a kamma. Wa thalitha, sabu sikkandi be ŋa ti xa na wara xa ga na koray. لن يصيبنا ولن يصيبكم إلا ما كتب الله لنا. Xa haba tugunne ke ga na ɲi, xa haba ga terindana moxo moxo. Maxa hoho danku hoho ranta xa kita ganta kebe Alla ga dara kutu. Wa rabi'a, so sabu na xa tandi be ŋa ti xa na mulli ŋara. Wo ke ali halanta toxadi wo. Xa haba tugunne na ŋi ali hala, est-ce que a toxadi ya? Dunan xibaren be ba. Ku dangini ha. Wa thalitha, ŋa sikkandi be konno. الأسباب الميسرة لكم. Sabunu benu ga xa demana. Xa haba tugunne na ŋe golle, na hobo ga xa maxa toxenŋa. Ho hana, Alla ga da wuyu kebe kini xa haba yi hina. Xa ga na ke hayi, xa haba tugunne golle ke toxe ke, a xa mungu na ya. An ga na hayi xa melle ŋa bo wono, i habanu ga fati. Wa thaniya, sabu tana be ga xa mu demana ke golle toxe na honne bogay. هذا أفضل من أن يكون والدكم مريضا لا يتحرك. Xa haba ke na ɲi, xa xoxone ke, a xoxone ke ya ga ke ɲa digamu lagana, ken ga ti hoho a na dabari, n gere simma ke ɲa n pasanŋunta xa haba ɲi sakka watten texendi maxa nda roni maxa nda bagandi. Wa thalitha, hi sikkandi be xa ga na simme da yi xadi, xa haba tugunne golle ke toxo ke a ga honne baga الحمد لله، أنتم كلكم كبرتم. Wacca xa su xoro. Xa su ga xore ke ta, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Xa haba tugunne kiranta hoho bakka xa maxa. A xa su xoro, hara ga na xa haba ɲamari howayi. Kundun ga heti. Xaranta xa haba horosene. Xa n pasanŋunta xa tugunnu ŋa ni. Wa rabi'an, sabu na xa tandi be ga no ŋa ni xadi. A ga na simmay. A ga hono hono bakka xa maxa toxe ke. Xa kumpayi tini boni manda xa haba na xa haba tugunna buccinne ɲa terinkana, nda xa sere tana terinkana, xiri su ŋa no kumpayi, imaminu mbana ya terinkana. Nda simma ke ɲa n toxinta ke. Ke yan pasanŋunta, xa haba ganni, a ganni yaxarin tugunne ɲa terinkana, ken ga ti hoho, an da tana xa ma toro, a na toro, an da tana xa toro, a na xa toro, an do Alla na xa, ki ken ta bono ke. Wa khamisa, hi karagandi be xa ga na simme day, a ga hoba ka xa maxa toxi, xa haba tugu menan ke golle, xa da simmana ke ɲa na xayi, no, ha ɲa ni me, arno ge munni sahabay, xa siro katta xa haba tugunne ke, xa maxa siro ye mbay, xa siro kattay, xa maxa xa du kuma barajenŋa. A do xa siroye katta, xa na siro kattay. Ma ke lo ɲa na sabu, a na xusa ya wara, golle ke wara, a na sage i gida ɲamarni ti xeerinŋa. والسؤال الخامس, ke yani ke so karagandinŋa. هل من كلمة إلى الأعمام. Ma kalima wo maxa ba katta haba tugunnu yogonu, a do saxa tugunnu, saxa nun te nun yogonu. An bay haba tugunnu, haba tugunnu yogonu a ɲini ka ke di. I ga Alla kutana, gina lemmu ŋa tu, nanti ke haba tugunne, a kuteneya. Walla lemine ŋa tu, nanti ke saxa tugunne, a kuteneya. Ku haba tugunne nan dambo, nan cino katta kuyi, a xoten be ba. Kalima wo maxa katta ku haba tugunne nan dambo, الجواب, wo na tana ŋa ni jaabe ŋa. هذا أيضا من مصائب آخر الزمان. Ke xa hay kahini jamal lagare, masibo nu yayi. Xibaru wani sasa nani ganni kunga ma ɲa di wo. والله المستعان. O da Alla ɲaga illa ardi, ke ŋa na ga ke kundu. Ya bu heti ke, ke ni kalle ɲa. Sere ŋa tolaxu ŋa. An gidare men na maxa ta an gidare. Nanti ke ta alle me ke ta. Alle men na nan dando yaxaru ŋa dome. An do Alla na ke he kalle ŋa. An ke la wa dimbaya ke marna kammo. Alla wi kabana kammo. A wajabi sere ŋa nan duro to an nan cimme. An nan maxa daga, an dimbayan kari yaxun ŋa, an nan maxa lemmun kari saxamando yaxun ŋa, wa thaniya, nga hillandi be konna xada, ku haba tugunnan dambu, ku saxa tugunnan dambu, i ga Alla kuteyen kamma, i ma yille, i remmun da tu nanti ku ma taxu, turu ɲugundo, turu ɲaxaru ɲaani, i ma kana lay, i ma yagu, i ma saxamo lemmun ŋa, lemme be ga na kori ku darono, o nta jaragini, bawo a kaman pagara ken dabari, a ga butu Alla dangani. لا يلام على ذلك. البغض في الله. Na seren xoni Alla n pindi. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. An pa mulli, xa ha mulli ŋa la hon kara ɲa yi. Salam alaikum, salam alaikum. Ken banen to, lagarun ŋa ma ga sikka nanti yo, kari yo, man ni nge dana xane. Walla xa na haren ko, xa ba yi ni ku danga nanti xa seyen pati gundira. Ga golle be kamma ndiro ko tana wara. Wa thalithan, nga sikkandi be konno. Haba tugunne be ga nan ke nga kutene. Alle mun ga datu. Walla saxa tugunne be an ke nga kutene. Ma ga bangalle mun da. Tora be ga yi. Sabu tora hana. A na logontaxu ɲa sabunu. I xa na nta kawana ŋa. Ba kari. Ma tugunne kari. A ne turuɲen xa na ngen ŋa. I kawana ŋa kammo. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Aywa, i na nta kawana ŋa de. Wa thaniyan, tore hillandi be ga yi, ku haba tugunnan dambu do ku saxa tugunnan dambu. A na saxiraxu ɲa xatara bakka lemunu ku sondomen ni katta ke, an do Alla naxa, haba tugunne be gollen ga ni ke yi kandi, an gida lemun ga na kentu, i nda xa saxandi yaxu ku yimme. Bari ma dim bamu yere. Wa thalithan, hi sikkandi be nga ko ye tora sikkandi be a ga sabunu. Yusabbibu intishara al fasadi fi awladi dari. A na bone ɲa sabunu ka keren kutu. Ka ko munyi mi ya turunge hinawo. Lemun mani dukku. Wa rabi'an, tora naxa tandi be ku haba tugunnan dambu dan ku gollu ga sabunu. A na nabure ɲa bononden cabunu. Ke haba tugunnan dambe nga mamulli. Naxa, a ga ta naxa hankini ke a da yiga. A ra kini yaxaru. Ga jarabi woni yaxaru ɲa yi. Ka ke yan wuyina di, xaali men yaxaren ke, ken da wuyina di. Wal iyadu billah. O da Alla ɲaaga jalla wa ala, yelli Alla ga no o tanga, yelli Alla ga no tanga, yelli Alla ga no tanga. An ga da sehe kebe ko, ruhiya ke xibaare ke, nan danda digamu ku teringa, ruhiya ke, yaxaru kun maxa daga, yaxarin gabe, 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 ya dangara tu i ga daga, i ga da noxon ŋutu, amma magari ko nan dangani, kun ko an paga sagen digamu ku yi, kun ta xa ɲaana xo, duran ke si o keta. Naam, an di digame ke sembendi ta. An digal ngana ke xa yanga ta o, o maxa ti ke da xaran kakkala, nan xawa na ken toxo wara, an ga ti o modin kuɲini, o wa xaran bante kuɲini, a do Muhammadu Sise, a do xaran kakkala, xa xara ko mojine ke toxo ke, a na ke ke ngara, afa, an ni talibe ɲa yi ba, mambe di talibe. An ni talibe ɲa na mayisi ɲa yi, mayisi luwa. An toxono ke ɲa ni, ɲa ni xoxonon toxonon tu. A do ngagu ɲaxarun toxono. N ga ti xanti ke da xaran bante, a ga ma ti xaran bante, n ga ti xanti ke da xaran kakkala. Ɲa ni toxonun tu, ha? Alla ga na ke wucen dallande, o ga bakkame. Kada xiri ke ŋa de, a toxo suba de ŋi kende. Xa ga nta to, a ga habe konni xa da ne. Xa ga na kendu bane. Gampa dalla ke toxo sanki. Wa su'alu sadisu, tirindi tubundi be ga yere kunne. A ti yaxare ɲa ni i ga Faransi. Muskila be gi ya. Alla mi hillunŋo hadamanda. Sakka yaxarin ka ho. I ga ro jama sudi, yaxarin jama sudi, i na tuno nanti kunti, nanti kunti munda. Hari lemunu, i nda i dengene katta école ŋa, yaxare yogo ga na dire katti ya lenki, xumbane ga nda dire ketta, ken na tigiti duwa. Ella same de, Alla mi hillunŋo hadamaxunda. Ken toranŋe kamma, xa kebe ga di kari sidi, ko xone be i da ga saxe hare. I da so hay Faransi ya. I ke an da sama Faransi wacca xari a wa no. I ke a ga ma teleho ŋutuni saxan bana, i go i saxan bana ke teleho. A ken da tunu, mi saxan bana wa Faransi sakkana xiri. Xalla ji de ma i kina i munda. I kina, i ga na wu, a na wu, i ga na soyi, a na soyi, a wi hammintu, xa ke karabane hammin ŋa. I da daxandun konu ɲaga duwanŋe, a do ma ne ma sahare wa keyi, o ga ra wa kinni hali jawab. O na ti, a ga yaxan ŋa ni jaabe ŋa, رفع الله عنك الهم والغم وأصلح ما بينك وبين الناس. Alla ga na pammin nan xa min jara. Porlo be ga no hadamaxun naxa yelli Alla ga na boguno. Na xanu yella no hadamaxun naxa sakka ŋaxi ke wa saniya. Nga hillandi be konno, السبب في هذا, sabu be ga ke moxo sabunu, أن يكون الإنسان صاحب نعمة فيكثر أعداؤه. Wala ga na wa ke sabunu, sere nga na ɲi nema nga maxa, a ɲa naburu xora gume, ma ɲa giya gume, xeeri nga maxa ta, Alla ga ma nema an xonne nga bano de. Amma ri ga tini Alla nta korndi xonne, Alla nta xonne saga wa saniya, sabu hillandi be ga ra wa ke sabunu, seron do soron nan kori gemme, أن يكون مسحورا، قد أفسد السحرة ما بينه وبين الناس. A ga na i ga da kaman korte, sere ga da giri wacca nan korte, nan tubagu soron cudu lew, i da wa dangani yo, korte ndano. O nta me ɲini hankanne ŋa. Ke ga ra wa ken sabunu, a nan do sere ma gaje de, i da ɲakko ɲa waran do soron da. وثالثا, sabu sikkandi be ga ke moxo na me sabunu, soron an do an xanuye ga ndan do soron naxa, a kaman ga na sere bure ɲa ga ni hadaman cu ga da karan tan kundi, a su ga kanna masibon ŋa. Ke ga ra ken sabun de, ورابعا, sabu naxatandi be ga ra ke moxo sabunu, a ɲampani maxa ke sebe kundun pa konno, ma ke yo kattan ke ŋa de. Nko ngi hadi ga me ɲa kamma keta. Sabu naxatandi be ga ra ke moxo sabunu, sere nga na ɲi haqqila ŋatte nga na la ha joppana, jinna ŋatte nga na la ha joppana. A ke maxa i na normali ɲa yi, a na nta normali ya. A maxa soro kunti munda, a ni o nda ro soron naxa. A na xo sere keta ke, a wo i do soro kunu xa nta gemme, sere su ga ni wari, a na ro tigiti kattiya, a na paqille men da ro soron naxa. A ke ɲa ha simmana kundunŋa. Wa thalithan, nga sikkandi be ko manna sabunu be nga n xade mana ke xibar na honne bogay. Ho hana an na tu nanti, komen do Alla na xannan ciron pasangunta, an do soro kuno xannan ciro. Magare ɲa. Hillandi, annabi ɲimmen duwa ŋuku, Ayatul Kursi nu kulnu ku, maxa farati i xarangendi konnendi, yalla gane korte ya gane, yani korte kena giri. Sikkandi, kasratul istighfar, astaghfirullah hin konne nga bonde, astaghfirullah hin konne wa hamminde ngene. Naxatandi ma sikkandi, sikkandi ma naxatandi, an nan ciro katta hadamaxu ŋa. لأن الإنسان عبيد لمن أحسن إليه. Bawo sere be gana siro, an gana siro sere be dan na koma guno hara gana bara. An na siro katti ya ti hakke be an gara wada. Wa khamisa, sabu karagandi be gara wande mana, an nan te katta Alla duwangi nga bonde ado sadaqa. Tummundi be gano, an nan cimme, Alla gada jamu ŋarandan ki nanaxa. Alhamdulillah, ken bayne ma xore. An do duna seren cugane honta xana xandan ki na gabe dampunu xo balo. Jamu ganta xana xa, ken ɲa ɲewna ya xarla gana xumandi. Sabu ɲerundi be ga nan na kallen cimme nda xandi. Wa suwalu sabu keso ɲerundi ɲa hayere. Yaxare ɲa na tiɲi Afrique ya. I ga daga, i ga giri, no, i giri France ya, i ga ri vacances ŋa, i ga yille katta France vacances mpalle ta sin xotte Mali ya. A tongono, harame saski kundu ŋa ɲa telinkana, diga men non xota maxa buru. I da daxa ke da ma ɲaga du wawa. Ken palle i na tirindin dabari, i ɲi gara kanŋe ɲa kini le ɲaxarun coro karagi. Ka an dafa le ɲaxaru ku suro kadi sasa. Kanŋe ke jakkani ke ay ba, ma ɲi le ɲaxaru ku ay. Tirindini, ke ɲani, نسأل الله الشفاء العاجل. Yo, o ga tabi ko nangani jabe ŋa, ken nona Alla ɲagande yelle Alla gana saha ɲanganda, ado watunten cu lew, Alla gano da ŋari yaxa tugennu tawhidin bo sahande, Alla gana ɲondo me ke tanganna maxa simma ma sere anda hoda baranga kara. Bo ke hindambi sono benda kittedi, hari go ɲa sakka yaxare, an gelli vacances ŋa ɲille banan kusa wati, xalas, yaxare ngabe yaxumbono kendi yo. Alay kinanum bagari vacances ŋa i daga, wattedi kita, kitere ɲaxare nati, a ga ɲa hohoyde, a da giri kara. Walla i nati kundu ga jinnan xaranga nan banŋe, kendi yogo, kendi a da kahe ɲamini yogo banŋe, keta ke, i na kusa simma mana yimma, ke i ne ke anda, ke a igo ke goliɲa, kun ci may burun dambu xoro maxa kullo kitten noxon. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله هو مولانا. Wa thalithan, nga sikkandi be ko nana Alle ɲaxaru ko an ga da kanŋe ke kiniya. A ga na i ga da raga kanŋe ke gi kitten di su, i jakkani me. A ga na i hoho xalle nga da jakkan pakken baga, sine nga yillay a ro halle i kitten di. I na jakka, xa ga na anta an na kiniya, kanŋe ke hinna ɲamara yendi. A ɲa ha jakka na لأن الهبة لا تتم إلا بالحيازة. Bo kuyinden ta timmene manga da kini kebe a kama namara. والسؤال الثامن, ke so segundi ɲa hayere, ite ne ɲan fati, a da le ɲaxaru tummi toxo, a do le ɲugu sikki, ma ti lemunu kusu xoro i kiyama xaba. A ga fati bane ta, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. A gida ɲaxare la baga sunu ŋutu a di daga, a ma xeye ke kiyama, a ma tu, a ma ho kini lemmu ku a xeye ke di. Ma ti lembane ti ko a da ho kini ke bane ay ba. Kuturu ma hari bane a ma kiniya. Al jawabo na ti jabe ŋa. Arna hinna nde nege. Arna hinna te nungana simme ke bane. Ina honne baka te na ko ke yamene. An ken te to andan kulle be ko anya hada dalle mu kusara. Ila garni ko ba antu a gunde. Arna wundo sahanji do o su ko man tenda. Arna hinna nde nenga. Ada muslim horen jule nga hillandi be konno. Angare hini ko wa gelli kundu aga na su ken ta daga na de. Mani gona an te neke gida ɲaxare nga, an te neke xe ŋutu, a da ga daga na. A na ho kini le nan bane kutu anta ho kini. Daboro ta xenda ke maxa xe ke di hiya. Bo an paga tara leɲugon toxo. Leɲugo nga na a gano, ho ho gani a de ɲa ta xenta kunda xe noxon. والسؤال التاسع. Ke si o gabundi ɲa hayere, a ti yaxare, leɲugu sikki yani, leɲugu sikki yana maxa, yaxare yugo wani, leɲugu sikki ga maxa, a ma telengo lemmu kunaxa. A di kina suwani koy, i ma telengo i melon caranton naxa. I na lembanu ku hilliya munda, kelen cikkandi ken da ken munda, kelen cikkandi xani i ma battanan xoto kuturunga. Ke gana giri gojira gana ri, arno kusunen noxo ɲadi, waɲon noxo ɲadi. A na saxen xollo ɲanxi, a na saxen ndema, kompe noto wayene, ménage, a na dabari. A wa saxen demana siri, a ga ni xasun tuga do ŋutu, a na ri, a na hokkini ma di habay, i nta balla ke lagana de. Xina ke mini toxo lagana na bonondi bane a ta. I ga na futu ɲi na hari ho dabari a ga nta xawa, a ne hari ga ma tewde. Ka hinne langande. Lemine ke ti jaxale ila same, i nta ti ga ɲa mo al jawab, o na tanda jabe ŋa axi yaxare, bo yaxare ɲa na ke so ke be roy. A ga na ɲa ŋa de hinin ko be gelli kundu a ga ni, o na ti lemine ke ma da habara ken nta dagana. لأنه ليس عدلا, bo ke he tolongon taxuwa. Alle me go wali ke ŋa na hisidan dabari, an na tiga, ke bane ga na hisidan dabari, an na toxo bure ɲa konno ken ni ɲengen taxu ɲa. Annabi ɲimmen xa jaabi kisiye ga kamma, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم, xa kana lay xandolongo xare mun naxa. وثانيا, nga hisidani be ko nan ŋa ni axinu. Ke golle be kundu, sarno ku ha dabarini, ke lembane golle sirencu, i na ɲa xo xafu, ku banu ga ma hari siro katte na ku ɲa tigana, tora be ga keyi, ke wa xonnaxun cabunu, ke wa saranan xonnaxun cabunu, lemmen jondo men noxon. Annabi ku de, awa sabunu de, illandi, masha Allah, ولا قوة إلا بالله. Awa xonnaxun cabunu lemmu ku durun naxa. فليتق الله هذا الأب وهذه الأم. Kuwa ke ma do ke saxen kana Allah, hisiringa Allah walla nta munna. Imma gire men pi siringa ra wa bane ya. Nga hilali be konno axi ke da. Ho be gara wadde mana ke xibare honne bakkay. Ana ho hana na tunanti Allah ken ta baraje morondini o. وثانيا, sabu hillandi be ga ɲa a demana ke, honde baka ke toxenŋa, a ken da sarno ku batu ti finu filliya. Allah ga ti a ni batu a do i ga na sara. Gelli sarno ku ga na fi sirinŋa, Allah ken da sirinŋa Allah جل وعلا. وثالثا, sabu sikkandi be ga demana ke xibar na no nda dangani, a hi surunya hay jidini, a barake ɲa jidini, إن شاء الله. ورابعا, sabu naxatandi be ga demana ke xibare, nane wondanda, an na tunandi, an junubu ɲa ha kamma nan xafari kundu. وخامسا, sabu karagandi be an ga na simme day, a ga honde baka maxa ke toxey, an na tunandi an ga da hoho ɲancarno kuda, tammu ɲani ma lemme ga ra me ɲaŋanda. An da golle moxon pahamuwa. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. والسؤال a do, sabu tumundi be ga demana mungunu ke xibare. An carno kuda an ke golle tonŋuɲani buttum, a buttum binte a toxinde. Xa ke di moxo su an pasanŋunda ma dan paba ga saxa watten texendi. An pasanŋunda an ke ɲimme ga ɲanga cakka watten texen noxon. Amma fahamu. والسؤال العاشر, ke su wo tammundi ɲa hay, yaxare ya na haba fati, haba tugunne be ga kan noxondi maxa gemmenta, har diga menta do haba tugunne ke naxa. Sere yaxare ke mundu, yaxunŋa, awa iri kuliyen daga futtun katu, haba tugunne ke daga i sagata, modunu ku sagata, nanti maxa futtun katu. Parce que yare meni, haba fati, yana habay, maxa gemmenti da naxa. Mojunu ku maxa futtun katu i giri daga. Yigo ke soron daga do, modi tanay i dari, ken da futtun katu i da, ku yaxunu sahanten ni mi ma sahaba. الجواب, o na ti jabe ŋa, رحم الله والدها. Allah ga na hinne yaxare ke haba nga ta fati. Ti Allah hinne yurwante, a do misilmi hurencu lew. وثانيا, nga hillandi be konnanda. Soro benu ga kore katti ŋa xo, docteur gumanen do, o renmen do xo ne Hamu Jabba, na mugu Jawara ga Misira kota be ga xollenki, i ga ti n fata wonu ku, awa n ke soro benu kundu ngi jabini, nan xawani kahumeya, ni kini serey, walla a na i ni kene mukiya na ta'dili, a na i kama nuni saha, n jaxunte nga raben xarlama be na kinay, i na saha, na xotu ku kari, kari, karindi mey, an na mugu de na ɲa kitaben ŋa, ku do golle ke na talla ndume, a na i harabada. Iyo, iyo, n pamun dan nan kore kata kundan ken diga be. Allah ga na kiti ken ŋa haqqati wo haqqati. Xa ga ni n genan ku fatawono, o ga na ku fatawono kuni sere be. Nan tani saha ni ɲa kitabi manga. Gella ga na ni a kama nga dimin terin kana su, an ga ma mulli, a ni soyen ju mana. A soyini a ma soyen ju ga ɲeme lew. Hakke a ga ɲini nga da xottu ku saha moxo be. Bo n ke hay saha na xo i ga rini moxo be ya. Xo ke ga ti kundira huttun katu. N ke hay ke ɲa konno nanti darabuli mahara. An do Allah na ga sere be ga na wara ke kamma nanti darabuli mahara. An ga daga tunu ke. Walla na ko nga tini haren gara maxa. Ma dalahu lihimaru. N ba konno kundo. Walla nga tini a di yaqqen xollonta nati ja'ala mata'ahu ala ra'siha. An na golle moxon pa, ko a sine nga ti xarajan nikahu yaxun bogu, dotoro nga ti duna taxe ke ma de mi ke mugu. Nda na rabin xannen ju xara. Amma rabin xannen ju xara. Xana Saudi Arabie xan ciru ku amugu. O xa dan ku Arabun xan muru. O xa na ku mugu nan ko taxe. Ama bogu wa. A ga bogu nda maxa ti xaraja. Manke sin nan di daxala. Awa sere be ga na ni, ke ni sere be ga na ɲa ga min teren gara de. An ga na tani ke na ku fota wanu, i Arabin xannu ku suro ɲi ne ɲa kitabe, ŋa kanna, amma ga soyi, ma soyi ŋa ɲeme. A ga na ni ken, a ma na min teren gana, an ta haddi ga bu ku me a daga ran tunu. A ga da fikira sire si mayere, fikira sire. I ga na ke kini Arabin xarlema be, i da golle ke ɲa ŋa. Yo, ama tore, o ku na do digame ke a na pahami ta, sen ken xanne ke ho fahaminte an pahami. Bon, modi lemme, nan ta Arabin xanne matala ŋo, nge ba ken peti yago, nan ta fiqhi hitu. Problème bay dono ɲa, parce que an jaran da ke ɲa an pahama. Wa thaniya nga hillandi be konno, masha Allah, wala quwwata illa billah. Yo, tirindi na ke tirindi ne ke ntatu. E ho hana hina, kebe ga lenɲaxare ke do haba tugunne ke naxa, in xawa na bugunu. Lenɲaxare ke nan cimme nanti ke ni haba. A ga jalle may. Haba tugunne ke nan cimme. Ke lenɲaxare haba ga daga. A jikken ni Allah yi halle sage anke. A ga daga no gube. O su daga nano ŋawda Allah ɲaga arna setane bogi naxa. Nga sikkandi be konno. Ntatu tirindi na higa jada huttun katu. Huttun naxa kumbange maniya. Gella gane o ku Sénégal yere, Gambie, Gajaga, Sénégal noxonu yogonu. Huttu ngani wo yaxare ngana i legini kota be. I ga daga na modi mange nan daga huttun katu. Gella gane i xaxa bange huttu ngani ke ɲa. Yaxare ke haba tugun nati maxa ke ɲa katu. I daga na modi tana i ke modi ra katu. Yaxun ciro. Bo yaxu ke tahiya wo. Ke huttu katte be kundo ga dabarni yaxare legindi kota. Ke na ɲino ku bange yaxun dahina ɲeme lew. Xa ga na ɲi kuna ga na ni xa kumbange hutte. A wure ga na ɲi go Murtani go ku ga tini hutte gidi maxa, Murtani Suwed. Nda sima hayr, a do hayre xa. I kumpa i huttu katte ke, yaxu tappen pa i kumma xa huttu katte ke, ay xo ga na ni ken konno. Gelli ke ɲa ga na ni su, modi tana ga na huttun katu, yaxun ta sana. Modi ke heti yaxare ke woli yaw. Modi ke ni huttu katte ya dan nan fati ya ŋutu. I nan ta xanden kinanga walla mango de mangu june. Allah ndale ɲaxare yaxindi, parce que an ke ŋuli heti, an peti woliya. Amma famu, a do xadi ke modi be kundu, i ga daga da batte ŋa i dagari, ngan ni modi ke yi, a ɲi kusana here ɲana, na suluhu ɲa dabari lemme ke do haba tugunne ke naxa, a na kiɲe debe ke modi nunga, a ga dan ke xibare, a ga soron kiɲe, i ti ok, warini, ke i ke mara na lo hutu e katu, i di katta ga ya, xoron digamu haba tugunne ke da yaxun nan ciro. An basangunta, kudi modunu ŋa reme, i di gan ke ŋutu i dalli, alli modunu ŋa len dabari. An ŋa tu, an paga da ho dabari kundu, setane ga ra wa horono soron jondo mundi tay. Amma de hari nke hay ke xe taxande be kundu. Xa ga xew ku berni ŋa, keni fatawa noxonde ya de, sittin kamma. Xa ga na yi xo ga na daga debe di, ndaga mu kabu i debe di, an ga na tinna xaramoxo xen pay. An ga ma mulli gelli mati a kiɲa xa modinu ŋa. Yo, a ga nda debu dandando, masala xo wawundenu. O xa bila ɲana xeyen taxandini dono. Lawa xeye taxandini, hari nga masara, lemme xara Mahamudu Jango do, lemme xara Lolo do, te, ta Tijaniya. Ama fam, lawa taxandini, koy ga taxandini moxo be, ngana sernate, lawa xeyen taxandini, xa ga na beringa, hari nga mati xa daga kini tabonu xoore. Walla tabanu, banu kebe gano sasa, tabanu xonne sima ken fat, ilarna hinne. A do debe o debe, kabalanko ɲaga may sinnano, yaga alimama xungano, lawa xeyen taxandini kun xa debe, kunnin kawun karanko ɲe. A do debe o debe, debe ke mojunu ngana i ga xara jagana kundanko ɲamaxa, lawa xeyen taxandini no, a na ni hari nga mati xana ko yaxa modinu ŋa. Xa ga na ken putu, nga daga debe suru, xa ga da ti xeyen pay, daroye kamma, ntini xara saxonda xa modinu ŋa. Xa ko be keni daxa ɲani ke, keni sitti ɲayi, keni maysi xoore ɲayi, debe toxon tayi, o nta xemaxa belamugu toxo konno, ke suna, an ga ra seren no taxanta wallene. Xa dan ke modi kundu sasa, a ɲi xawana bakkati ken killeya. Yaxunu ku fontayi de, gella ga ray futtu, xa kumba ŋela da futtu ngani yaxu tappe ɲayi su, yaxu ke maɲa. A ra nta yaxu ke tappa, a hiti woliya. Xa ga na hutu katte kebe ga Soninkara, i ga daga na bari modi mange yaxare legindi kota, ke ɲa ga na i su, yaxu ke pakille mende. Arna fitna bogo i, yaxare ke do faba tugun ne naxa. Wa su'alu li 11, ke so 11 nimba. Wa su'alu li 11, ke so 11 nimba yi, a ti kunna Faransiya. Be suwa karanko ku moxontu. I ga kitira koyi be ɲaana katta Faransinko. Tarano nta. Xangire seme, est-ce que Faransi me wa dunandi? Karankon xibaare nga daga na Faransinkon cagata mo xoore. Masaxane ga dunandi. Ngir simma ken cago mpa kite. Ntuwaxu nta tirra sudi Soninke nga be nga na Faransi baga. He, na maxa jo. Iyo, nti ntuwaxu wa nta di. Kongonu, marama kiɲeno. Iyo, xa nke ken xoni ken tuwaxu nta debe su, jamane su di, kota be ga xo lenki, soninke lemmen ga be nga no na Faranci baga. A ti karanko ku ga kitara koyen dabarini, xa da keriti, xa da keriti, xa da keriti, xa da keriti. Iyo. I wo ɲaŋana xaalisu ɲogonu xeyini katta karanko kuwa, an ta gilli butten ŋa. I na xeyiniya, i ni ŋu heti. Ken cabuda i ga na me ɲi sunkara ŋa, i kun cunkara Faranci. An na hoho mugu a ga ho kono karanko, karanko ku sela merda way. Ku da simo kuna itte ke, tamane, ku da simo kuna xaalisi mpatana bakka itte ɲi. I xibaare ɲimme a gaben. Hoho dambe tirano, hoho dambe tirano. A na hagada xaasinu ku xey kattiya de. Kinari doxo karanko ku yi duru mbay me kamma i na doxo, i ni jaragi, hagada xaalisi ke xey, i butti bogunto ɲanda xey. Question be ge maxa ma baraje wa ɲini dangani ba, kun xasunu xeyinden. Xalisi be an ga da xey ke ta do doxondo maxance hindondo buttumbu indo toxe. Al jawab. Nati axa ke da jabe do Allah ɲaga arna wasi jidi, na kande jidi, na barake jidi hinya xonti. Amin. Wa thaniyan. Nga hillani be ko nonno. Ko be ga ke sabunu, tirano nga bittene karanko kure. To ŋuɲalle ni Allah da karanko ku yogonu ɲagande nga be ɲani. Xo ga de me ken konno moxo be. Ka Soninkara. Soro filli ga na tere ka sudi. Xa ga wase, a ɲa xa na Europe aba, a ɲa xa na Angola no wa, gili ŋiɲo ku, a ɲa xa na Congo aba, xa ga tere xa kanni, xa ga da ho kita tan. Kan kutte jo a la traité. Gollen baga toxo yaxaru ɲama xa kan kutten ke jo a ga la traité a ke ta mene. Kunkun pay taxunu su hay xa xa sunu ku a yigana. Maro xa na ri, sukurun na ri, ten a konti manga tambi, i kun pay taxunu. Aniya, i mana i golle di ha. Tankarage sinere, mu yogo tan naxate, i di yaxarun cikkine xa tangani hamani manciye ɲan tan, a di kaw toxora, a di kallu toxora, a di xaramoxo toxora, an ke na ri tan. Korna ke hayi ke. Daga tubabu nun kara. An na patron xoore ɲimme ɲini. A ga goliɲaŋa. Heure ɲana na wutu ke heure ya katta ke heure. An lemmun lo gunne. An xoxonon lo gunne. Gunne ŋa na har liɲiya. Ngere simma o karanko xa na ɲonke. O na hutten kosi. Liŋoye na kahu liŋoye. Newoye na kahu newoye. Xo kuno kittun taxume kamma xo ga a la traité ya na kalli kencu toxo terano maxa. Gedi soninko mati miskino kabi, an ga na ta na kumban na gunde Allah gamande ma, a ɲi me na tammundinga. Amma ri Europe ko, on n'arrivera jamais. O na da wan zene o. An ga na an xasunu cinon na xati golla an ga na ri xani xa ga me an na ille xani. Soron pamba kara, Allah wa jagundine. Allah wa tammi son ko wono. An ni jagu, an ni gaga, an ɲi me na sigan xibaru yogonu wa. Ameno. Yogonu hari yakke ɲi manci tammise. Awa, keta nan ko onon giri, amma tugunne sare de, ay manci tammise. Normalement, a ga na ken pere ngam ba tugunne maxa. A ɲi me na pero xara. Walla i ga na soxo sine be, illen gabe, gabe nga na kite. I na ho bagandi ille ke di na gabe na ko bo maronga. Xa i na ti yogonu nta do ɲa di kago men na maxa ille nga ga ko, illin kondo ɲa. Ke aqida wa kago mu yogonu in kolla nga soninka. Yo, almuhimmu ta, i ga na duruxutu, i ga na hinna turani kuy honne, ho wani asire ɲa. Kebe ga ngarawunta karanko ndan ke jikku xa yi xadi, yogonu hay ke ɲagandin puncey, i nta hammini kan ken kore ke ɲaxundan lemmu, i hamminti maxa. Walla ni ke. Walla ma nan ken konsaye. Yo, lemme, xa maxa hama kara de, ha? An da mugu, xa maxa hama kara. An batugu ni ani, nki ani nti, xa maxa hama kara. Komi sama xa na soxolu kita. Lemme ni hiɲa, an xa ga ta ke muki abadan. An ken bay krewene Faransi ay, an dan toxe. Haba tugu e karanko ku, xibaare tana be gan toxinda ke xayi. Yogonu i xemperandangindine, xa kumba xalisi ke xeyini, an da hari gande ke cekkini. I gande kutenga toxo, awa joxini, a ken ke maro, maron ko dotana xa xiri, an da tuwo. Maro ke xo ben toxi, an da tuwo. An xawona me dema, ne munu ngana maro leydi, ngana yillen xenje, an na hay yaxuru maxa, a ga na ga dangiya, xana hobo gayi, karankon na yonke, tirano xana yonke. Bal, i yogonu an ga ma mulli, an ga na naxa hanqeyda, i na rono i me hajunu tirano, i nta xa rono naxa handi. Nge ga hoho konna tirano nda, xa da xa ŋanniyon xalasindi, karangollu ku, karanxeyndu ku, an ŋanniyen xalasindi. A ɲa ti Allah yi, Allah nta sere hi sere laga na sagandi. I ga na kebe saxunda ŋure a sembe gandi, an na xe kattiya, xalasiye kamma. An barajen na gabo, an na baraken kita. Kebe Alla ga nta xeni kattiya sembe gantandi, an na bangandi da. Ken ɲa n pasangunta, an na xendi kattiya, an butu binte, an na toxi maxance hene. Ko an ga kanu noxu kebe yi de, nxa ga lay kanna no ɲa kunu, mane ma baraje way. Matan day de, mbaga lay kanna. Bo gollen na anniye ɲa kamma. Wa faniye nga hillandi be konnanda. Yo sikkan day nandi tirana ga yugono wano, kunni kitiran xoto ɲa. Inda himmine sere suwa. Inda hinnene haba tugu ney. Inda sere sumu na hana ganta yakku mbane. Yo adiremmu. Yo ko hari yakku. Ko yini wosi karan ko ngata ina yille. Yogonu ganari, ko tirano yogonu ganari wakansinga, ko ni ina burguma gundunu, ido mina yaxaru. Ana gadi yakundire munya hay. Anke makawa ke. Wallahi, an ga nan, an ɲaxe nga yaxaru yogonu walla ku debudi. I ga tampiye be di yaxaru, i ga tampiye be di kinan kanu, i ga bittiye be di, i ga ɲaniye be di. Inda tanda kungira ɲigunga Faransi wa Amerika, anta saxay. Tongu ɲani, i wono. Anda hari sagu i moxo konara. Gambi sun xason pagari kundu, an gida ɲaxare. A hataji maganti hoxe inda. Xaxo ngana, an gida ɲaxare. A hataji magantan nangu an giri jongo. An xawa du xa ga gidi ngira be honta kina maxa. Ana bakka min haji ken na ɲa. Yogo nunda ɲana. Kuntira non xawa ji de kitiran xoto. Irni wasiya i kun maxa. Ina buru ko i mendi kini duwa. Wa thalithan. Nga yi sikkandi be konno, tirano ku an bagati Faransi, xara nge golle be ga xa torono kundu. Karan ko ku xeyindi gabe ke, kebe gara wa ho bakka xa maxa toranga ho hana, xanan cimme baraje be do barake be gari xa gana anniyen xalasindi. Wa thaniyan, hillandi be xa gana simme dayi, a ga ho bakka xa maxa torenga, xana xeyindi kata karan ko, xana xa halle haya, an ga da ho horo haban kan noxondi, Allah ho sagana batten. Hari habanka ga he, an ga do ho kini ti Allah, seye ke mari habanka. Wa thalithan, sabu sikkandi be ga no ngani, a gan xawa an gana simme da i bane, ga ho bakka maxa toxenga, he, kara xoto ɲande. Baby, te fa metti bu baxa, baxa, baxa. Xamu nga ho, xamu nga ho. Katta nga dana France, da ɲere ya. Kara xoto ɲande. Nonge na maxa muxu. Warabiyan, sabu na xatandi de an gana simme da anke France nke, manke Amerika nke, a ga honde bakka maxa kara go kuɲa ganden to, an na simme nanti, Allah galle hadan xawari place ke. I kunga, i kuɲa ga danke ɲa anke nga halle, awreni Allah ga dan moxo ɲa hasiya. Sabu karganda ngana simme day, a rawa ɲini tirana gabe warjaxen talla ɲiruwe tanga karan konde manani de. Wa su'alu thani, a sara ke so tamundo hilani ɲaye. Awa, sun xaso ke kundu sasa, Qur'anan xaranŋen cire, Qur'anan xaranŋe sere nan xawanna gabonde. I ga tangane Qur'anan xaranŋa an na la kuɲan kiniya. Awa, i ga ti suma nan la kenti men na lingi Allah dangane. An ga ne Qur'ana xaranŋa kende, Allah walla kuɲan kini ba, baso an ga na Allah kuɲan ki su, an da suma, an da sume ke timen boga Allah kunŋa. A ga ken xallingi Allah da, al jawabu, ken ta ho torno. Allah kuɲan ki ken na ho kappa Allah ken timen lingoye ɲaye. Koy ga ti Allah, hadise nga ti Allah, suma nan la ken timen ɲa lingonda Allah bangenan xoto miskinŋa. Qur'an tan ke maxa nan dagani kambo ɲan ki su, a da ho bogu sume kera, a ma ho bogu sumen timenŋa. A da ho tallan ka hayya. Wa su'alu thalith asara, ke su wo tammundi ɲa haya no sikkandi, ya Allahumma duwa wano ba, ma ɲigon xawana, ma ɲigon gan xawana ko, an ga na yi halle, an ga na yi ronda ɲaxenŋa uruhana, ma duwa wano an ga konno ba, a ga xanu ye njidini an do yaxare ke naxa, a do maxa gemme, al jawab, Wonati axi ke dangani jaabi nga naam, duwawu nga no, sunnan da, ari annabi sunnandi, awa, yaxare lo kota duwanŋu. Albani da kun bagandi, rahimahullah, fi kitabihi Adabu Zafaf, sunna ɲani hinan kagu ɲaxare nga nari uru hana. Xana arkanu filli salli, a na sigan balle, xana arkanu filli salli. Ken na yanda here ɲa xati xayenŋa. An na fo mini, an na fo kina xari a na mini. An nan kitten caxu yaxare ke kamma. Nati, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليها، وأعوذ بك من شرها وشر ما جلبتها عليها. اللهم بارك لي فيها وبارك لها في. An ga ra nda na gujumma soson janganne. Ma ko be ngara kamulla. An nan kitten caxayin gollan kamma. Walla kun ken kamma. An na ti Allah, nda ɲaga ke yaxare xeeri, a do an ga ra taga xeeri be kamma. Nda ɲaga an nin tanga ke yaxare bone, a do an ga ra taga bone be kamma. Allah, yella an ga na barake rinda ke yaxare, yella an ga na barake ro ke yaxare xa dan xayi. An doro ngadi, Allah ko no ganni su gali ngadi. A ga linga nda ŋa ni, mais an na ho, an na illi duwa ŋuturanu konno hari ku ga he. Soninkan xanne. Nda ɲaga Allah. Yaxunu benu ga barki Allah. Yalla ŋa na ke ka hiya. Allah, nda ɲaga Allah. No ke xarla me xanu. Anno tanga, serance tanu, no jinnance tanu. Allah ŋa du keni sumpu ɲa kuɲa. Allah tanga, ke yaxu baraki. Allah ŋa du ke xare. Na kita konkana siɲadi. Allah ŋa du ke xare di. Adin cugandi. Nda ɲaga Allah. Yelli ŋa nda ɲa ra fisiri ŋalle. Yaxare ke xana duwa. A ɲeme ko wani ta. والسؤال الرابع عشر, ke su wo tamu na xatandi ɲa hay ke. هل يجوز الدعاء بالعجمية بعد التشهد في صلاة الفريضة؟ Xo i ta an ga na salli farlan jalle, an ga na tayya ɲama, an ga ti إنك حميد مجيد, an nan duwa, duwa ŋe ke sire. A wa daga na ba an nan duwa ti xanne tana yi, arabin xannen pe ba, الجواب. O da ken jaabi ta gabe de. O kuma ga pakkillen mentay. An nan duwa sallen noxondi, mati salle ke, mati adkaru sala salle ke, xaranŋo ku mati kunde. Nan dan na Fatiya soninkan man xara, ay, walla سبحان ربي العظيم. Nan dan na ken coni mankanko, ay, walla التحيات لله. Nan dan na ken, an na ken coni kan manko, ay. An na kun konno xoy gari moxo be ya. Har Allah ganti kono arabin xanne, an na xara. An ni tanga, an ni ko. Xa an ga na munda, an na Allah ɲaga, an nan duwa. Allah ɲagana haju way. Allah nta konno arabin xanne di. An ba gujumbana xanne be ga linganda. O kuna ke a sugandi de. Dalle be go ma ke kamma, annabi ɲimme ɲanjabi kisiye ga kamma nan di sujudiye, فأكثروا فيه من الدعاء، فقمن أن يستجاب لكم. Annabi jaabi, masha Allah, sujudiyen ke, xa da duwanŋen ga bondino, an xawa Allah na xa duwanŋun jaabino. Kete yana kete فقمن wani ma فقمن wani nta ken ke moxo. An na mugu de. Kadi, an ga na tanna ke folla kente nanti sere maxa duwa sallen noxondi, a ga nta ti araben xanne, sere gabe na duwanŋen ŋa la. Sere gabe ra ti moxo ko na araben xanne. O kuno kuwa ka moga ti honday. An nan duwa. Kadi, o ma dalle wari, a ga da koyoyi nan bango da nan cabati, nan danta daga na sere nan duwa sallen noxondi, ti soninkan xanne. Ma wari de. والسؤال الخامس عشر. Ke su wo tammundo koragandi, a ti di kinana Faransiya. Yo. Astaghfir, i di yaqqe. Ke su ngiri i go ɲa, i di yaqqe na Faransiya. Lemu kabi da ra. Kubito hilli no godi, haga wati. I ti buttu ŋatte ɲaane. A ra nta digamu. Masinu ɲaana himpandini. A ɲi digamunu, a ga digame ke wara. I nda ga dungene sere me ga walla ganti ke baane ya. Na mugu de. Lemmu ku su yi maxa Faransi hari sere baane ma fati. Ha, i do ɲaga duwa wa. Yaqqe ke na ngiri. I do ke yaxar da me mugu buru. I da da me xanu buru. Lemmu mpaye. Onu xoro, honu ma xoro. Allah na ɲa i ma fati, i da buru, i haba fati, i da buru, i yaxidon fati, i da buru, i ma soma yaxare ɲaani, ken xa fati da xa buru. Malla ni ke yaqqe ken gengirindi ken maxa fati. I da duwa mundu, da xancu. الجواب. O na ti jaabi ŋa, رحم الله والديك وأخاك وأختك برحمته الواسعة. Allah ga na hinnan carno ku hilliya, a da ŋaxi gonda ŋaxi yaxare, ti Allah hinne yurwante, a do muslimen purancu lew. O duwa ɲaxenda yelle Allah ga na girindi, o maxa jigirin kuti. O na duwawu ŋa bondi. Daga toronu ku, i foranton, xa sere su ga di an dan cigira. I wa kiɲene raxe yogo, i kun duwawu ɲeme. I kun maxa nta gilli, Allah na ra girindi. I na ti yaxari nuxunte go an lemme ke de, a ga na sara ɲaana indi kappe ɲayi, a ra wa sarne na harambaro lebu sunta ɲine. To ŋuɲani ke Allah yingi do ho, Allah di yingi do ho gabe, i dan ku masinu, yo ho gabe tu ku masinu di. Xa xo ku xibaru ndambu hiŋuxunde, birenu Allah ni kaɲana be. Masinna koyya nanti ke xibaare ɲeme, a na ri goron kammu ken bala na ta, o da Allah ɲaganda subhanahu wa ta'ala. Allah ga nan kagu ɲaxare ngirindi. Allah ga na girindi na kendendi. Sakka nga ti lemmu ŋano. Allahu akbar. Karanu do Europunu i différence ɲa hay ke de. Yaxaren kina ga na karangana i karanu. Ma ko kara golle ke tampiye ke yani to. Xa na ti kara moxon nan boso Europunu. Europu kamera ntano. An nan lemu ku baane ya hay me kamma. Xa yaxaren nan fati ni lemmun toxo i go maxa, an ga ma mulli ken ɲangara wunta toxe ŋa nan xoto hari. Awa, i go nan fati na lemmun toxo yaqqe maxa. Alla ga na a ɲa, Alla ga na ken da ɲi na sagi duma. Wa su'alu sadis asara, ke su wo 16 ya ti me ɲa ɲaxare. Sana mu kay ke soninke malabe sili kunni mallinko ɲa yi. An soninke fofo nta yi, na fahamo bien, comme il faut. I me ɲa ɲaxare ɲaana ga yaxi yigo be. Yigo ke yille jarabini do a re ɲaxare ŋa na noxo lay. Yala wara ga na yaxare ke ni yaxun bagandi ba. Al jawabu, jaaben ŋa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O karaga di koy. O da mugu ti soninko tini ma misini, ulle toro misini, hare toro ba. O da ho mugu xadi koy, ku hindambu wa hay manga sikka birenu. Nanti est-ce que a ra wa ɲaana? A ra wa ɲaana de. Duna xoore. Sere nga ma kebe wari, maxa taranta ɲaana. Duna, ho xoore wa ɲaana. Yo. Nta tuma, yaxare ke da kele ɲigo sara yi me a da ba? Walla ma, an ga ti yaxare, an me ɲa ɲaxare ke kinera no xollo, yaxelle ɲaxare be. Bana a do kelle ɲaxare halle ya da gari ba? Walla ma da sara yigo ke ya maxa? A na yigo ke a ga kiɲe i me hallen xottelle ɲaxare ɲa yi ba? Walla ma xoro ni le ɲaxare ɲaani? Ku hillu su jasantaw. Illi arno tanga. Hakke ke garawuyen cabu da sere be ga na saxu do i juma haramin batte. Tuwano yogoni kun do na gidi du ŋalla yaxi ba ma yaxi ba. Ken ɲa garawun tana njeni do kara tanayi, a na yaxare be an ga ra wa yaxini. Jama lagare ande. Ho, ho kuberu kono, la sami do ngati mana i mangara sikkana. Handi kitabu do kumenu ngo. Kitabu do kumenu ngo. Wa thaniya nga hillandi be konno. Yaxare be kine ga na saxu da le ɲaxare mbatte ŋa. Haraga ma wari jaxandi. A ga xura. Nan tan kina. A kiɲa alle ɲaxare ŋa. Kelle ɲaxare an da sara ya maxa ba. An da ri ba. An ke ɲaxare ga na ɲaxum bagandi seren da ɲarage. A ra nta mborana. A na alle ɲaxare xa bora. Alle ɲaxare ke lanta saxanca xuranga. Abadan. Tuwano yogonu kun maxa yimme du, yaxare ke haramina maxa. Yogonu anti anta haramini, parce que harame nta halale, halale nta harame kammo. Gere ke, yelle arno tanga sage, arno tanga sage, arno tanga. Haranga na kiɲe yaxaren bindari ɲa, ken da yaxaren karini a sakkanta yaxaren ɲime la ɲaxare. Le ɲaxare, nke ken ti ma yogoni gollini awo. Ha? A, seytaane ken pankan xoren. Hari sere ga na ke kunnalle, a si me ke me maɲa, ndugu nan kusa nan ke ya karama. Nan na kata ke so kutu. Wa su'alu sabi asara, ke su wo 17. A ti gori ɲa ŋa jambi ya, jambi, i di kore. I kore ke na jambi kaptali ɲa. Kaptali ke toxon ko, mungulay. I na kanŋe ŋolle ɲa, kanga ga no ko. Fayda i waya se ɲa ga benne. I ga na har daga i kore ke banŋe, ndala ŋe bito sikki ta. Paw, i na daga. I na abiyo ɲa i ta. Ken bay xo, xo ne ga i go moxo ɲa, kaw duga jabi, ga samma. La ga na wase ɲa kaw. No da ga tanga. So ko so ken wondi. An na kaw modi kuɲo da sere kunda. Almatu kunne jahala. Kaw kisma an mukkedi. Awa, keta aha, i na xasarni ya ba, walla i nta xasarni. Bo i tanga na waya san nan jallen xasarni. Kay ke o xompa i koren na jambiya. I me ken abiyo ɲa tan. I wara gana debu yogonu wa, kangi maxa noxonu yogonu wa, i na wuyi kundi. Debe tana kanti maxa i gana kiɲe, i na luwaye ɲa wutu. Allahumma i ni salle ke xasariya ba, walla i maxi sallen xasari. Ke su ke hayre. Al jawab, o na ti axe kere ngani jabe ŋa, maxan sallen xasari. Parce que an ken nan ke haga ɲaxo sa hari ye he keta, haga ɲaxo ko gori ɲa laxeya. Ke haga ɲaxo gori ɲa laxeya. Nke ke maxa de, maxan callen xasari. Haga ɲaxo gori ɲa laxeya an maxa. Bane. A do hillandi an ga tini xuyi be kanga maxa no, kanga sere maxa no xube. Mata ɲa debu gumey de. Xa mukka xun ken toxo mbogan. Har luwayen kake ya se he ke mari kake be an ga daraga na xobo. An bay salle ke timmandine. Wallahu a'la wa a'lam. Ke ni ngara kebe sugandi ya min babil ihtiyati. Kudu gorin kati yen cabuda. Wa su'alu 18. Ke su wo 18 ɲa hay ke kira mugu nanti yaxare ŋa na kinan kalle iddandi. A ga na xanu sadaxa be na bagandi kinan da, il faut ko a na bagandi ya katta ga kaccun caxundi. Kaccu ku caxunde ke yani katta idda ŋa ɲemena. Kinan kalle idda ŋa na ɲeme, yaxare ŋa na ro kinan kalle idda ŋa, idda ŋa ɲeme. A ga ma sadaxa bagandi kina da, an taxa daga na ga sadaxa bagandi kina da ma laxara kota. A ken nan xawa sadaxa bagandi kina da. A ga na idda ke noxondi. A bogu halle iddan ke ŋa, a renmu ɲan xawa sadaxa bagandi kina da. I da ke se ya mo i ga tini kitten caxa ya ga siren kama aljawab. O ɲa ti a ga yaxan da ŋa ni jaabe ke digame xa watta gay. O giri ke digan bana be o ga ta watta gaye ŋa. Yalla ga na ken digame ga watta gaye ke su wutu. A ke ga ra wa kappa ya na ka hay. A ga ra nta kappa su mo ga na tagaye tana mundu. O na n xa na ke digame ro. Ken ta sahana. Bal yaxare la wa sadaxa bagandini kina hurenda ali halanda menju. I wari gabu, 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 konno yaxaru kudaŋani. I ga na huru janga, a su bid'a, a su lada. Dalli mara ila fil kitabi wala fi sunna. Huru jande, mi ta ga na bakka, wala ga na rono aba. Lemine maxa wa wala. Huru jande, i gabu ɲene gi kono. Maro sere maxa yanki te hunu ti jambe yaba. Huru jande, an ta tella ga saxa, an ta tella ga saxa sellaŋa. Xo kara toye ŋa na ri, soro ŋa ɲini kuraŋa. Xasun xulle wala har xasun bita. An na daga saxu joxe mberandi. Wala kamberandi huru jande, nan dan ndraga ga kunda barini. Kunda kimu koy. Dallen ta kuŋa. Dalle sumani huriyande nda nta pareneya. Nta tulini, tulli haram bare, nta jabe katta, bo an danda garanga bonni, nanta bakka ganta lo jurunu da. Mbarni pharmacie ŋa masaha, Allah wa bakka. Alle men masaha nda harni pharmacie ŋa arawa ɲana. Mbarni saxandi sere ga nda maxa, ke sura wa ɲana. Xa metti gabe, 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 o de mi ken ga dabar niyo, o ga diga mu darsu muman kamma, na hurujanto mbane kiten xibaren ko. Wa su'alu 19. Ke su wo tammundi ɲa hayyere ado kabundi. إنها ليس بينها وبين زوجها إلا محبة وتوفيقا. A ti hohonde di kina na ganta maxa gemmero xanuye. Jamu doro. Ina gomari di ma. Problème o baane. I kina ganta ga na misiden jallandi. Nan daga sali misiden ni. I kina ga problème bay genya. An ga ra hanna ŋareme misiden jallen xibare a tollinde. Pourtant, iri misiden da har latu. Misiden bayi kara. Gima na latu ye. A ga da latu de tindoye. Ala Allah ga na sere be kanda do hammin do hammin. E wono kun, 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 kun ta. Miside, hari Allah baran ke sun kasu gore, tafsirin ga partout. E gono magi mundu. Kun tarni miside, e gono miside gelli juma ma men juma. Walla i ga na ri kuɲindi kay miside ngano, na daga sali, na salli no ɲe. Ay do tagande ke ay do mo songu mbatte, ado bara ko bo yindo, e gono atay girinde pirti parta. I kira problème ni kenya. I do ɲaga duwawa. Kuro, i kina misidin calle. Ana rati. Al jawab. Wonati a xare kene wa kebe kono jabe nga, ندعو الله أن يهديه إلى صراط المسجد. Wala Allah ɲaga aynan kina kanda. Woda su kanda katta misidin calle nga no sabatin na kamma ma kalle fane gafe. Yo. Igu xoran walla ɲani misidin callen. Silami yigo, an silama xuntin mantengani. Kente mo ndega sallini kandi koy. Malo jurunde. Daga na tampi ko be tampi xote. Walla toy, wa xaji quoi. Walla ken gante ga, masha Allah, la quwwata illa billah. Ani ren gana ga gilli faqatin dangay, walla mukera kundi meno. Ken ga ke. A ken gilli ani moxon coronde. Ana xirli yaqqen ŋa, an kina xa, a daga mi sidandi, maxa ma kora xon bayi de. Nati koren xa daga giri xan jalli. Manga da allen buccunnu, i go kitte laga. Allen tugunna i wanni kitte lagandi na daga mi siden ŋa. Kuri xar mi sidin calle ke na demi. Kuru a ɲaxe ke xana honne tuma. O yugo gane bakka kanundi. Wonde bakka debundi. Karno kundu gane, karno ku problème ntayi. I lewnu nga katanga. Kambe xawro punuwani problème ngane. Igo ngana bogu kandi fo yaxare nan toxono. Yaxare ŋa na bogu, il faut i go nan toxono. Ko lemmu kudo yaxaru Farancinu, lemmu kudo saxanu kuwa ga me kamma 24 heures sur 24. An lemmu yogonu ga na xoro, mata na lemme ke bambu. I goro bambu ne ke nangariya. Mata nan daga ga na taxu an na kusun cance. O yugu ɲaxe ya ngebe ha konno kunu madama tinte sakin na daban. Mata na lemme ke iramu ɲaxe. Mata na iramu ngusu. An na mugu de. Mata na hara wanke an na dari. Igu ngadi. I ga ra wa ke ɲana. Ya kunda. I ni remu ɲankini dari. Kanna do wa. Kubenu ga xoto honne tirantira manu ku. An ga ni bakka nga daga na dingira miside, muhadaran dingiranu, walla an parni kuɲindi woto nga maxa, walla hari woto ga nta maxa. An di ndaga. I dan xana demi honne. I ma xana tuma honne. Mbay beren kunne. Awa, wa thaniyan nga hillandi be konno axa ke dangani. Ke mo ga na duwawu nga bon nan kina da. Na duwawu nga bon da dangani yelli Alla ga nora kanna here ɲa njagi kawandun teren kana. Ado fatawanu. Yo, maxa golle ke maxa mputu ma gan kina kape ya gumbakke de. O ma kiɲe kenga. Matan ya gumbakke xa ko xa. An ŋo jo ke di, amma yaxu mbakke ko. Nke an da ken kota xo jabe ke nan dallan timme. Amma xa yaxu mbakke nan kilunga de. Bo kahiri hetan kine. A ga sallini ko, a ga sallini ken ke kafira, kafiri heti. O sina da sunnan toxono, walla ma da wajibin toxono. Wa su'alul ishrun. Ke yani ke so tampillandi. Ado lagare. I xoxone. Ani Afrique. Ama, Ahmadu ya tirande nga siri. A di yongilli karanga, a di bittade. Ma Alla gide mana kata, alhamdulillah. I da tirandi. I da fasin kinayi. A ri saga to Europe. Gelli gella gari. A ga di kayitunun kita, a ga di gollen joppa, a ɲa fisiri ngalla. A ti ke, a ti la some. Ko sere gabe gabe ɲa hay bire ke noxondi. A na hinne soro ga he. An ga hinne ne sere gabe. A na hinne soro he. An ga hinne ne sere gabe. Inda garini hinne ke tuganda. Moxone ke hay kutu. Inda kina wa turo ke. Ni ga na kutu de. Boy nan taxa hoɲana. I nan ta katta, i nan ta kaytinŋu tamaxa, i nan ta bagandini, i nan ta refulene. Kido ɲaga duwawu kenŋa. Al jawab. Wonati axi ke dangano ga habe kono jabenŋa. Andi game an ga ti seren po gabe yani hinne sere ga he. An da game ke sirondi siri, ko an ga ma logondi. Ko an ga ti, an ga ma ti, hadamaren men kempeti, hinne ho yamene, an ga ti seren po gabe. An digame ke siro. Parce que seren po gabe ba ne he, an digame ke siro ga kondo honne. Ko an ke nga ti seren po gabe, hinne sere heti. An ga ma ti seren peti hinne serey. An ga na nonko, o maxa ti an kemberandangindi buru a su kempeti. Xa an ga ti xadi seren po gabe hinne sere he, non ga ni an paga kontowa. An nan xawa tiniya, seren po gaban gabe, seren po gaban gabe, seren po gaban gabe. Walla na ti seri gabe, gabe, gabe ɲana no, hinne soro ga he. An xa dan ke gabe, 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 gabe ke tawo, ke do seren cu heti hinne serey. Différence wo kuna. An ga na hayindi soro ku na wutu o do Alla na ga ɲimme jalla wa ala. O kuni hinne soro ɲay, o ho gabe. Hadamaren me kebe Alla ga dan taga. Nan baga nan ma noxon. A ko tamani hotu. Dan tanga. Dan korosi. Manga xorono, manga ɲana hoy. An ken cigi ken ŋa lakkane. An ken hinne sere ɲa. An ga dambe hinne sere. Leminan gabe di sara non pay, ko tabe ga xollenki. Leminan gabe di habanu hay, ko tabe ga xollenki. Ke haban tampanga. Nan mamundu, nan lariti, nan cara, nan jikkuɲi, nan mara. An ken na ko sakke, an do ken na diga men putu, ma ken ɲa ga na to an xallenga. An ken hinne sere ɲa. Axinun naxan payi, xo an ken paga tandanke axi kundu an da bugu Afrique tambiye ŋa daga France. A kiɲa kayitinga maxa, a ga sigan kane, keni hinne sere ɲa. Jagundano benu ga jagundini dome. Serebe. A ɲa ga na ɲa sabunga. Na manankunŋen kinay. A ga na ri ho kita. A na yaxu intantu. Walla an ke ŋono punke, an ɲa haga ɲa sabu ŋa, na manan kunŋe n kini an xoxonen ŋa, a daga business ŋa, Alla ku sara linŋa, bo business ŋa, a ken ga na linŋa ŋa, a na xo waye ɲa. Ken xoxone ga na ri ho kita nan xota ŋa kita, an tan payini, an tan xoxonon, an tan lefun payini, an tan ɲaxun payini, a na ku so mungu nan di business ke manan kunŋe, an ke be ga Faransi, an ke be ga Amerika na kiniya. Ke ɲa ni n ga nta kanna ha. On xawa tini a sere, an xo seren cu wani fere. Hinne sere a loxodi. Yaxallen mon pay. Igun pay. Ya. Igu benu, igu nga hobe sakka yaxarun kamma ke jamane di yere. O maxa Afrique yere. Ando Alla na kunni hinne soro ɲa. Amari hini guwa hilinge. Tora nga igun kamma France. Tora nga yaxarun kamma Afrique yere. Igu kubenu yaxu nga ri toro Faransi banŋe. An ga na ti kunda xoron pinne yaxarun ŋa kara kunta an terinkana. Boyi kun yaxu benu wa giri kara kun ga ra golle be tiriya. An da moxo ŋa. O ga na ti xadi, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Igu yaxaru benu ga ti yeren xunne, kara yeren xunne, on pinniya, on maxi toɲa, on maxi toro. Yaxaru igu benu yaxu nga ri toro Faransi, kunta ken diga yo, kunta ke, c'est-à-dire, an ga na hayindi, tora be ga igun kamma Europe noxondi. An ga na hay tora be ga yaxarun, igun ga tora be sakka yaxarun ŋa yere. An ga na ɲi yaxarun gi torono Europe nu, an ti ni a kuyeti hinne soroy. An toroŋindi. Yaxaru xa benu ga toran cakka kinanun kamma Europe. An ga na simme karankay, an ga na simme Europe nka yaxaru yogonu gollun ŋa no. An ga ma mulle hari karanka yaxaru ku, an pinne loxono katiya. Banke mbaytiniya, i suwa mbana. Hari ku karanka yaxaru, i ga tenku, i ga ɲero, kenni moye ga nti maxa, moye ga na i ga maxa su, Europe yaxaru ku ga kebe dabarni, i ga wa dabarni. Yugu ku benu ga dono ŋa, i ga torandi, i ga fitina noxondi, an ga na simme, yaxaru ku benu ga yeren kunne, kun ga na simme, yugu ga tora be sakiya, i tiniya, Faransi ga yaxaru, xana honne ka hay. Amma golle moxon pa. An ga na Pakistani, an ga na daga Saudi, Pakistani be ga Saudi. Tora be ga Pakistani en kamma. Saudi noxondi. An ga ni wari an pinnaniya. Xa duruxo to daga Angleterre de, London. Pakistani. Kun ga tonŋo kun jamanu di moxo be. Xalisi be gi maxa, tuwaxu be gi maxa, i ga gorɲa laxu benu nongani. Kun ga an ga mala hiyan nan kara maxa do ando Pakistani bane nga ja hari lemine. An ga na Saudi, an ga na Pakistani ku hayu, an pinneniya. Xa an ga na daga Angleterre, an tiniya hinne honu he. Hadamaren men po gaban gabe ya moxoni ke yi ha. Fo ga na ɲa maxa ga ni sagon kita, an da jamu ɲa. An ga na yaxaru ŋari kara yere, an pinneniya. An ga ni wari Europe, yigonu ga golle be tarna igun ŋa, an tiniya hinne honu he. An ga na igu yigonu wari Faransi ku benu Alla ga di jarabi, yaxun ga di bagandi kompondi di remmun ga ntaxa me walla, yaxaru ku daga yaxi. Soro tananuwa, an pinneniya. Xa an ga na ri kara, an ga na kara nga ɲigu ŋari. I ga fesixin taxu me ɲana yaxarun kamma do sagoɲaŋoye, an pina hinne soro he. Ke ɲa ni nga ta an ken bagara ho laxe ya ŋuɲa, o ga na tona ke sere su konti de, an ga ma mullo hay tiniya ta. Seren cu wo fere, hinde seren doni. A ga na i kunnun ken kembe. Ba su ken ta bon. Hono wodi kunni hinne soro ɲe, hono wodi masha Allah kunji kunjiru ɲa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.